umuroberio SHA no muroberio muya naende incho monyene mno megitari oyo no muroberio nda encourage mono ogenderere naende oegu chinguru egekogera na umuroberio mno oyo natonyea rieta rinde rionsi torirusi SHA toriroke rieta rinde oyo no muroberio bwenerete ase ense ende yonsi gose ase country ende yonsi especially Kenya ekiegera intwe muna mwanyabanto inche naye ntomanyeti igoro ya amarwaire ekero tokorwara oborwaire bogocha mosiabano naende notebi ng'onde bwensi ng'a obeka kegancha gete geke nyomba mwaye gose ebengi ng'a ekero arwarire onyara goakana ebill tekonyarekana igo SHA enge insurance ase abanto baria especially bakonyara goakana bare chi private insurance togochoka health private insurances naria ekero batwarire obokongo bonsi bwa oborwaire banyara goeakanera lakini rende ase country oria omoroberio oranyare gokonya abanto bonsi especially baria batabwati amapato akoepanyara gotwara private insurances so naki eki ase country ende yonsi bono buna ense ya Kenya bachete na omopango oyo SHA so that onde bwensi kulingana na amapato aye ocontribute riria oborwaire bwachire akoenda ase nyagitari ende yonsi ya eserikari ya mission gose private eria egoaccept SHA yanyara komokonya however naende botambe ngoteba ng'a amang'ana ya amarwaire gose oborwaire ntosoa esiasa nyinge mono ekiagera inche buna ati ki narwarire nyore ebill gose na emilion emo ninche nabairi bane na basani barankonya so SHA egocha ime gokonya chibill muna echi abarende mopango onde bwensi including SHA gose any other nebwate abateneneri naende nebwate systems chigo control omopango oyo twaigure ase chi-TV chi-radio na amagazeti ng'a obokora mbosoete imake maybe chibasagete nchitumigete bobe inche botambe ngoteba ng'a oria okorete obokora obwo gose otumire chibesa echio gose chiaibirwe tiga arigigwe gose barigigwe banyare gochirani gose babekume naende chibesa echirani chikore amang'ana aria SHA agenderete lakini ase omwananchi o kawaida na inche omonyene SHA na egento ekia naende mbwente ngetware ekiagera inche ki nachire nyagitari naorokia ekadi yane nabo nkorwarigwa of course amalalamishi na amange chinyagitari na chinyinge chitaraaakanwa across the board chi private chi mission hospital na chi public igo SHA yare konyara koegu chinguru chinyagitari na abakori egasi bari bakorire egasi under SHA baakanwe na citizens muna intwe tonyore services across the board it is a perfect thing so you cannot tokotuguta amajonzi ne bathtub you say everything is bad okoba omonto oyo masoire mari okoroga nebinto osaririe bire okorire ki it's a good system.